Элгэйтэҕи оҕо искусство сколата хүрбэ биир үлэһиттээх. 13 үрдүк категориялаах преподаватель аҕыс тиэх үлэһит. Оскола 6 отделениялаах: фортепиано, вокально-хоровой, хореография, художественный, фольклор, уонна дизайн. Бүгүҥҥү туругунан сүүс сэттуоноҕо үөрэнэр. 2 тыһынча сүүрбэ биир сылтан сунтаардааҕы оҕо искусство сколатыгар холбоһон үлэлии олоробут. Хэтте преподаватель бэйэлэрин хайыскаларынан переподготовка бардылар. 5 преподаватель үрдүк категорияларын бигэргэттилэр. Үөрэнээччилэр международной, всероссийской, республиканской араас таһымнаах күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кытталлар. Быйыл сунтаарга 2 тыһынча хүрбэ 2 дьиэ кэргэн сыла. Бу дьиэ кэргэн сылын жаралыгын автора биһиги осколабут уһуяаччыта, дизайн кылааһын преподавателя Иванова Майя Александровна. Муус устар 6 күнүгэр Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Норот айымнытын кинигэр республикага биллэриллибит ие сылыгар, сунтаар улууһугар биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах, дьиэ кэргэн дьоло кэскиллээх кэнчээри ыччатыгар диэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн икки ардыгар улуустаагы күрэх үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Манна биһиги оскола уһуяаччылара Анастасия, Александр Поротовтары дьиэ кэргэнинэн кыттан кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Сунтаар улуһун культуратын салалтатын көҕүлээһининэн сыл аайы ыытыллар, дойдубар, дьоммор ситиһии көтөллөнөн диэн улахан тэрээһиҥҥэ культура эйгэтигэр биһи осколабыт дизайн кылааһын уһуяаччылара Игорь Петров, Велена Поротова, Жанна Павлова, фольклор салаатыттан Виолетта Андреева, Даяна Макарова, Юлия Соловьева, Аяна Петрова, Даяна Алексеева, Чөмчүүнэ үрүечэн фольклорный, карусельки ыры, алгыс оҕо үҥкүү образцовай ансамбльлара уонна фольклор преподавателя Чәрина Анна Егоровна бастыҥнарынан ааттаннылар, эҕэрдэ сурук туттулар. Муус устар 15 күнүгэр сунтаарга Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Норот айымнытын кинигэр сунтаардаагы оҕо искусство сколатын кытта холбоһуктаах отчет концерт болан ааста. Выставка салатыгар художественный, уонна дизайн кылааһын үөрэнээччилэрин аяр үлэлэрэ муус устар хүрбэ 3 күнүгэр дылы дьон сэргэ көрүүтүгэр турда. Бу тэрээһиҥҥэ лучшие ученики номинацияға Иванова Валя, Никанорова Аэлита, Захарова Виолетта, лучший педагог Андреева Айталина Валерьевна, хореография преподавателя ааттаннылар. Быйыл сквербыт саҥардыллан үлэһиттэр нэһилиэг олохтоохторо төрөппүттэр кыттыһан күүс көмө буолан оҕо былаһаакката таҥыллан турда. Коллектив көрөн, харайан, краскалаан, сайын сибэкки арааһын олордон кыһын саас хаарын ыраастаан, сылын аайы тупсаран, оҕо аймах сөбүлээн мустан оонньуур сирэ буолла. Быйыл элбэх оҕолоох үлэһиттэрбитигэр Поротовтарга, Максимовтарга, Павловтарга, Татакановтарга, Солдаткиннарга көмө илиибитин ууннубут. 2 тыһынча хүрбэ 2 сылга былаан быһыытынан осколабытыгар капитальный ремонт барыахтаах. Оскола өр сыл устатыгар мунньуллубут уопукка тирэҕэрэн, урукку үтүө үгэһи байытан, саҥа сонун сүүрээннэри киллэрэн үлэтин салгыыр. Оҕо аймах дьоҕорун сайыннарыыга, кэрэҕэ, сырдыкка, билиигэ тардыһарыгар күүс көмө тирэх буолар. Нэһилиэк культуратын сайдыытыгар сэмэй кылаатын киллэрэр.